Gospodaru Vuče, pili smo za dobrodošlicu, pili za dobronašlicu. E, sad da popijemo za domaćinsko zdravlje. Koliko žena imate, gospodaru Vuče? Nijedno. Bog da poživi mene i mojih 15 žena. Kako to nijedno? Nijesam ženjen. Ma dobro to, nego mislim za nema turkinja da te služe. Nemam turkinja. Daće Bog, bit će ih. Mislim, nijesam beg. Kad se jebe, ne misli se.